Жакъа къоялъ балагьанани, диналъул вацал, нилъеда бихьулеб буго, кигӀан кӀудияб мунагь бугонаниги, гьеб мунагь гьабизе нилъее жакъа хӀухьел цӀазегӀан бигьалъун буго. Нилъер мунагьал сабаблъун. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасда цеве суждаялдаги чӀун гӀодилаго гьаризе буго, жиндир умматалъе бигьа гьабеян абун къиямасеб къо. الحمد لله، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, тӀоцебесеб иргаялда баркула нужеда нилъеда тӀаде щун бугеб гьаб гӀидалъул, рузманалъул къо. Аллагьас гьаб къо нилъее киназего мунагьал чурулеблъун ва гьединго Аллагьасул рахӀматал риччалеблъун гьабеги. Гьанже нилъеда бихьулеб буго, диналъул вацал, гьаб ахир заманаялда нилъеда тӀаде гӀемерал балагьал, гӀемерал унтаби, гӀемерал квешлъаби щун руго. Ва гьединго нилъер ракӀалъулъ жаниб иманги загӀифлъулеб буго. Гьеб иманалъул загӀифлъиялъул абунани, кин нилъеда гьеб бихьулеб? Нилъер цере рукӀарал гӀалимзаби, асхӀабзаби, табигӀинал, гьезул букӀараб иман рекӀелъ жаниб. Гьезда жаниб букӀараб Аллагьасде рокьи, аварагасдехун, гӀалайгьиссалату вассалам, рокьи, ва гьединго гьезда жаниб букӀараб гьаб гьитӀинаб бугонаниги, кигӀан гьитӀинаб бугонаниги, мунагьлъун жиб гуребцин, исламалда жаниб беццун гьечӀеб жо гьеб гьабизецин хӀинкъулел рукӀана. Ай, гьел хӀинкъулаан. Гьеб гӀамал жудеца гьабураб, жиндасан Аллагь разилъичӀого вукӀинин абун. Амма жакъа къоялъ балагьанани, диналъул вацал, нилъеда бихьулеб буго, кигӀан кӀудияб мунагь бугонаниги, гьеб мунагь гьабизе нилъее жакъа хӀухьел цӀазегӀан бигьалъун буго. ГьечӀищха гьеб гьедин, диналъул вацал? ГьабсагӀаталъ пуланав чиясда абунани: «Я пуланав, дуца хъалиян щай бухӀулабин?» – абун. Гьес абула, гьеб карагьатаб бугила, гьеб мунагь гурин абун. Гьедин гурищ нилъеда гьеб бихьулеб бугеб жакъа къоялъ? Доб карагьат бугонаниги, карагьатги мунагьалдехун буссунарищ? Гьединго гъоб гьитӀинаб мунагь, гьитӀинаблъун бихьи, гьебги кӀудияб мунагьаздасан гьечӀищ, диналъул вацал? ХӀакълъунго абунани, диналъул вацал, гьеб рекӀелъ жаниб бугеб иман загӀифлъун буго. Иман щиб кколеб? Иман ккола божи. БетӀергьанав Аллагьасда божи. Гьесул аварагзабазда божи. БетӀергьанав Аллагьас гьаб дуниялалда ритӀун рукӀарал тӀахьазда божи. Гьесул малаикзабазда божи. Ахир къиямасеб къоялда божи. Къадарги БетӀергьанав Аллагьасул букӀин, гьелдаги божи. Гьеле гьеб иман загӀифлъун буго нилъер, диналъул вацал. Нилъеца балагьараб мехалъ гьаб къоялъ, нилъеда бихьула бищун нилъеда кӀочон толеб жо буго. Аллагьги нилъеца рехсола, мацӀалъ рехсон бугонаниги, ракӀалъ рехсон бугонаниги. Аварагасул цӀар абидал, рагӀидал нилъеца салаватги битӀула, малаикзабиги рукӀин нилъеда лъала. Къуръанги нилъее рещтӀун букӀин гьебги нилъеда лъала. Ахир къиямасеб къо букӀинги нилъеда хӀакълъунго лъала. Амма гьелда гьеб къиямасеб къоялда божи цо дагьаб загӀиплъун буго нилъер. Щайилан абунани, гӀакълияв, жинда жанив гӀакълу бугев инсанас мунагь гьабулеб бугеб мехалъ, мунагь гьабизе къасд гьесул ккараб мехалъ, гьесул рекӀелъ жаниб къиямасеб къоялде божи хӀакълъунго бугунани, гьесда лъала, жинца гьеб мунагь гьабунани, метер къиямасеб къоялъ Аллагьас жиндасан гьеб цӀехезе буго. Гьеб жо гурищ нилъер камун бугеб гьаб заманаялъ, диналъул вацал? Нилъеца гьаб заманаялъ гъибатги гьабула, бугьтанги гьабула, Инсанасе зулмуги гьабула. ГьитӀинаб мунагь гьитӀинаблъунги бихьула, кӀудияб мунагьцин нилъеда гьитӀинаб мунагьлъун бихьула. Амма гъоб къиямасеб къотӀаде щвей, гьеб жо кӀочон толеб буго нилъеда, диналъул вацал. Нилъер аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндирго гӀумруялда жаниб кигӀан гьарулеб букӀараб БетӀергьанав Аллагьасда жиндир умматалдасан тӀаса лъугьаян абун. Амма жакъа къоялъ нилъеца гьарулеб бугищ БетӀергьанав Аллагьасда: «Я БетӀергьанав Аллагь, дир мунагьал чуриян», – абун? ГӀаиша, радияллагьу гӀангьа, гьелъ бицунеб буго, цо къоялъ жий къаси сардилъ макьидасан йорчӀанила, жинда аскӀов ватичӀила авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Рукъалъулъ сверухъ ялагьараб мехалъ жинда вихьанила авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, накуяздаги чӀун, гьев гӀодулав вукӀанила. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀодулав вукӀанила. АскӀоягигӀан, гьесда аскӀояги ун, жинца хӀаракат бахъанила гӀин тӀамизе, щиб абула бугебин абун. ГӀаиша, радияллагьу гӀангьаялъ, абулеб буго, жиндир магжил расал риччун рукӀанила аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀодиялъ, жиндир умматалъул мунагьал чуриян абун. Жиндир умматалъул мунагьал чуриян абун, диналъул вацал. Амма жакъа къоялъ нилъеда бажарулеб бугищ нилъер бадисан магӀуги чвахун Аллагьасе тавбу гьабизе? Гьеб гуребги, диналъул вацал, гьединал хӀадисал гӀемерал руго. Гьединго цойги цо бицине бокьун буго, гьеб буго цо иш, аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъ рокьулел рукӀарал къагӀида. Гьесул агьлул байталъе кин нилъ рокьулел рукӀарал. Дой ФатӀима, радияллагьу гӀангьа, гьелъ абулеб буго ГӀали асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу: «Я ГӀали, жий дудасан цее гьаб дуниял тун ун ина йигонани, гьаб гьитӀинаб гъамсида жаниб бугила цо кагъат. Вореги хайла дуца гьеб рагьуге, гьениб бугеб жоги цӀалугейин», – абун. Гьеб кагъатила жинда цадахъ жий юкъулей йигеб мехалъ лахӀдуялда жаниб лъейин абун. Гьанже ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абула: «Я ФатӀима, жинца гьебги рагьиларо, жинца гьебги цӀалиларо, амма гьениб жаниб бугеб жо дуцаго дида бицун тейин», – абун. ФатӀимаялъ, радияллагьу гӀангьа, абула: Нилъер ракӀазул хӀабиб, нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жинда аскӀове вачӀараб мехалъ, мун вачӀун вугин жий гьаризейин абун, гьеб бакӀалда дуе магьаридухъ щиб бокьун бугебин абун цӀехараб мехалъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалама, чанго жо рехсон буго гьелъие магьаридухъ. Амма гьелъ кинабго жоялъе отказ гьабун буго. Хадуб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀехон буго ФатӀиматида, радияллагьу гӀангьа, дуе магьаридухъ щибха бокьун бугебин абун, ГӀали асхӀабасе, радияллагьу гӀангьу, росасе ине. ФатӀима, радияллагьу гӀангьаялъ, абун буго: «Гьаб дур ракӀалда жаниб бугеб ургъел дурго умматалъул, гьеб бигьа гьабизе бокьун бугин», – абун. Гьеб лахӀзаталда аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, щун вуго Жибраил, гӀалайгьиссалам, гьесухъ кодоб букӀун буго гьеб кагъат. Гьеб кагътидаги хъван буго ФатӀимаялъул, радияллагьу гӀангьа, ва ГӀали асхӀабасул, радияллагьу гӀангьу, гьезул магьаридухъ БетӀергьанав Аллагьас лъолеб бугин МухӀаммад аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, уммат алжаналде жанибе ин. Гьеле, диналъул вацал, агьлул байталъ гьабулеб букӀараб ургъел нилъер аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьесул дагьаб гӀаги гьесул ургъел гьесдасан тӀаса босизейин абун лъугьунел рукӀарал. Амма жакъа къоялъ нилъеца, нилъ гъафлаталда ругегӀан заманаялъ, нилъеца мунагь гьабулеб бугебгӀан заманаялъ, нилъеца ургъел цӀикӀкӀине гьабулеб буго нилъер аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам. Нилъехъ ургъел гьабулев аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьесие гьеб бигьалъиялъе, гьесие гьеб бигьа гьабизе букӀине, гьесда аскӀор ругел асхӀабзабиги, радияллагьу гӀангьум, гьесул агьлул байтги гьесие гьеб бигьа гьабизин абун лъугьунел рукӀарал. Жакъа къоялъ нилъеца захӀмалъизабулеб буго гьеб аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам. Доб къиямасеб къоялъулги, диналъул вацал, нилъеда киназдаго лъала, кинабго гӀалам, гьаб улул гӀазм аварагзабазухъе рекеризе ругелъи. Гьеб къоялъ бугеб захӀмалъиги, гьеб къоялъул ургъелги хӀехьезе кӀоларого, гьел гьезухъе рекеризе руго, гьездасанги жаваб щвезе гьечӀо гьезие. Амма гьез киназго ритӀизе руго гьел аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб бакӀалда авараг, гӀалайгьиссалату вассалама, БетӀергьанав Аллагьасда цеве суждаялдаги речӀчӀун гьаризе буго гьез. Нилъ сабаблъун, нилъер мунагьал сабаблъун, авараг, гӀалайгьиссалату вассалама, Аллагьасда цеве суждаялдаги чӀун гӀодилаго гьаризе буго, жиндир умматалъе бигьа гьабеян абун къиямасеб къо. Гьединго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалама, цояб хӀадисаздаги абулеб буго, Абу Давудидасан бачӀараб ва имаму Тирмизиясдасанги бачӀараб: «ШафагӀати ли агьлил кабаири мин уммати». Жиндир шафагӀат бугила жиндир умматалъул кӀудиял мунагьал гьарулел чагӀазе. Амма гьабсагӀаталъ, диналъул вацал, нилъ хӀисаб гьабизе ккола. Нилъеда лъала гьаб гӀумруялда жаниб нилъеца гӀибадат гуронани тӀокӀаб щибниги гьабичӀонаниги, нилъер ахир кинаб букӀине бугеб? Нилъер рухӀ бахъулеб сагӀат кинаб букӀине бугеб? Нилъер рухӀ иманалда бахъун гуронани, нилъее гьеб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб шафагӀатги щвезе бугищ, гьечӀищ? Ахираталда нилъее рохел щвезе бугищ, гьечӀищ? Гьеб рухӀ иманалда бахъиялда сабаблъун букӀуна. Амма гьеб рухӀги иманалда бахъизе букӀине, нилъер гӀамал букӀине ккола, диналъул вацал, гьелда рекъараб. Цо цебе заманалъ букӀана, цо видеоролик букӀана гъоб, телефоназдасан бихьизабулеб букӀана гъоб, чанго сонги ана гъодасан хадуб, цо чияс абулеб рагӀун букӀана, гъобги гьабсагӀаталъ гьаниб хӀажатаб рагӀаби руго гъоха. Дуба гъос абулеб буго гьадав чияс, гӀурусалъ буго гьаб: «Не важно, как ты живёшь, важно, как ты умрёшь», – абун. БатӀалъи гьечӀила кинаб гӀумру дуца гьабулеб бугеб гьаб дуниялалда, батӀалъи букӀунила кинан мун гьаб дуниялалдасан уневин абун. Гьелъул бокьун буго цо поправка гьабизе. Нилъеца гьаб дуниялалда жани гьабураб гӀумруялда рекъараб ахирги букӀуна нилъер. Ахирги нилъер гьаб гӀумруялда рекъараб букӀине буго. Аллагьас нилъер киназулго ахиралда рухӀ бахъулеб бугеб махалъ рухӀ иманалда бахъиги, диналъул вацал. Гьеб жо нилъее щвечӀонани, гьеб жо нилъее БетӀергьанав Аллагьас кьечӀонани, нилъее щибниги талихӀаб жо ахираталда букӀинеги гьечӀо. Аллагьас нилъ киналго гьареги, нилъ къиямасеб къоялъ Аллагьасда цере чӀараб мехалъ, нилъер хӀисаб-суал гьабулеб бугеб мехалъ, нилъехъе нилъер гӀамалазул тӀехь кваранаб рахъаласан кьолеллъун гьареги Аллагьас. Гьединаллъун рукӀине гьаб дуниялалдаги нилъее гӀамал гьабизе тавфикъги къуватги кьеги БетӀергьанав Аллагьас. Цойги, диналъул вацал, гьаб нилъеда бихьулеб буго, нилъер гьаб ахир заманаялъин абилаха, нилъеда тӀаде рачӀунел ругел кӀудиял балагьалги руго. Гьаб гьанже цебе букӀараб гьаб Махачкалаялда гъоб заправка кьвагьарабги, чан чиясул рухӀги дуба бахъун араб. Гьелъулги цо кӀиго рагӀи абила, кигӀан халалъулеб батананиги гӀайиб гьабуге, диналъул вацал. Амма гьале гьадаб бакӀалда абизе бокьун буго, гъоб тӀоцебе гьагъаб машинаби къачӀалел бакӀалда гъоб машинаялда цӀа ккараб мехалъ, гьеле гьеб заправка кьвагьун гьенир хварал гӀемерисел руго, гьеле гьенире рекерун гьеб цӀа свинабизин абун рекерарал чагӀи. Гьел руго бахӀарзаби. Жинда жаниб бахӀарчилъи бугел чагӀи. Гьадаб бакӀалдасан гьагъаб заправкаялде ккезейин абун, гьагъалдасан цӀунизе, гьагъаб кьвагьи бахъиналъейин абун цӀунизейин абун рекерарал чагӀи. Гьединал бахӀарзаби рукӀуна нилъер. Гьеб бахӀарчилъиги къваригӀараб мехалъ нилъеда батула кидаго. Амма гьеб бахӀарчилъиги къваригӀун буго нилъее щибаб къоялъ БетӀергьанав Аллагьасе лагълъи гьабизе, Аллагь разияб гӀамалги гьабизе букӀин. Аллагь нилъедасан киназасанго разилъаги. Аллагьас киназулго гьал хваразул мунагьалги чураги, гьединал балагьалги нилъеда тӀаде рачӀунгеги, Аллагьас цӀуниги гьел балагьаздасан нилъ. Ахирги нилъер лъикӀаб гьабун батаги, киналго нилъ данделъаги нилъер аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, Жаннатул Фирдавсалда. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.